Kedamtang Thangthang niphai 16 pen 20 arni an Dongmukak arongsopi angbong along PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle vek nangji pu kachesong kejapon atum ahin pen pini Thangthang niphai 21 arni Dongmukak Forest IB along pherangke amei phaponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen chesong rapet atum an aphan kachoro kepajirpon. PGR VGR alongle alam ke erset prungset Karbi arat chesongsi patumi Karbi Anglong arlo kedo party song do-an aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen phaponsi chingvai chingsai padoponlo. Lasonsi chingvai pateponsi kedamtang Thangthang niphai 20 arni amat lam cheraipon. Lapen Kheroni alongle PGR VGR adim along eviction notice mate ketharle alo pipon phitpo pusi lamthe chepakingdakponlo. Labangso alam kelong aputhak Dokmoka hithi angbong along nipho an kachesong kejapon atum pen kachoro lamthe chepaklangponlo. Lapen PGR VGR alongle ketharle ahut ta arjapdun klukji puta alanglitum pen lamthe chepaklangpon. Team Karbi Anglong atum kedamtang ahut sitame lason lo mane latum abangke Team Karbi Anglong atum ke aluteng le kechak lote asita klipit. Lason thaksi ilitum rat kadokave asong atum sitame ilitum Doctor Tuliram Ronghang aphan nangkaijan along lason eviction itum kadokave thekpronglo. Halaso ining kethe kedokok ajoksi nelitum patumi sitame pini labangso PGR lapen VGR alongle Kheroni along sitame eviction vekpo pu halaso ining kethe kedo ajoksi patumi pen eviction abangke klem kela, pa notice sitame tumi pila sitame halabangso declaration along abangsi nelitum kadokave uri kimi pen chenglok kachesong arat abangke patumi pen ning cheparong kok. Ta takame Karbi Anglong Autonomous Council aphan labangso PGR VGR along pa-eviction ji aphan itum isi pressure pidun nangji pu itum chingvaisi laso ateng pen itum indefinite itum dak Den Arong lapen Dokmoka along itum, Dongmukak along itum dharna dolo. Laso apot itum dharna kedo pen itum patumi tame Diphu dunlo. Lapen itum a-result abang positive lo. Non amat ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nelitum kopima ka-demand, halaso ka-demand abang nangkedengpon apot lapen patumi amatsi sorkari gaonbura atum aphan ta ak pen pasun apot nelitum akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen entire Team Karbi Anglong aphan ta nelitum akero pilo. Dongkamukam pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.